Assalamualaikum Sobat IMTV. Apa kabarnya semua? Oke, semoga selalu sehat walafiat ya. Teman-teman sekalian, kita hari ini coba cek sepeda teman kita ini ya, warna merah Marona ini di depan. Sepeda Whimsical Boxer M2. Sepeda yang cukup viral, cukup banyak yang pakai ini. Terkenal juga dengan sepeda badak ini ya, tahan banting ya. Banyak yang pakai. Kita coba cek satu persatu daripada spare part ini ya. Kenapa banyak yang pakai, kenapa banyak yang suka, ini guys, kita coba cek. Memang dari segi penampilan sangat familiar sekali ini guys. Kemudian ukuran juga kali ya, karena ukurannya 26 dengan geometri yang pas juga membuat sesuai dengan ukuran postur tubuh orang Indonesia ya. Oke guys, kita cek satu-satu apa aja yang sudah di-upgrade dari sepeda teman kita ini ya. Kita mulai dari rim ya. Rimnya Centaur warna putih. Bannya Crossmax, Maxxis Crossmax dengan ukuran 26 kali 2.10. Lanjut ke fork nih guys, forknya Manitau nih guys. Ini favorit saya juga, ini Manitau. Manitau ini telah menggunakan sistem terbaru air suspension ya, yang warna biru air suspension, bisa dipompa. Kemudian adjustable ribbonnya ada. Lanjut kita ke arah hub nih guys. Hub ini Shimano nih guys, udah mengalami pengecatan ulang, warna putih ya. Terus kita ke rotornya. Rotornya 18 mm dengan merek Snail ya. Kemudian sistem rem nih guys. Brake-nya menggunakan Shimano. Hand grip-nya kurang tahu nih guys. Mungkin Velo apa. Kemudian shifternya Diore X7 ya. Handlebarnya Platinum Pro warna merah. Panjang mungkin sekitar 78 cm ya. Kita beralih ke stem. Stemnya menggunakan Protect warna hitam. Oke guys, kita ke arah rear shock. Rear shocknya menggunakan EXA 291. Rear shocknya springs, menggunakan spring nih guys. Ini cocok sekali untuk enduro ya. Kemudian chainringnya dengan 36T, mereknya kurang tahu. Kemudian pedalnya menggunakan rock nih ya. Cranknya Shimano. Oke, kita ke RD nih. RD-nya Diore nih guys. Diore dengan sport kit-nya ini Sunrise 11 speed. Free hub-nya Oxo nih guys. Ini sepeda banyak mengalami pengecatan ulang ya. Kemudian bannya Squalby, ban belakang beda dengan ban depan ya. Oke, kalipernya juga seperti biasa Shimano nih guys. Sama juga dengan kaliper di depan, menggunakan Shimano juga.
Oke teman-teman sekalian, kita terakhir nih ya. Ini terakhir saddle nih. Saddlenya ada lubang di tengahnya untuk pori-pori ya. Mantap nih sekalian, tahan ya. Mungkin ini Pacific nih kali guys, mereknya. Oke teman-teman sekalian, cukup sekian review singkat kita ya. Bagaimana? Anda tertarik dengan upgrade sepeda ini atau frame cat seperti ini? Semoga bisa menjadi inspirasi bagi teman-teman yang mau upgrade, khususnya pencinta sepeda boxer M2. Penampilan yang cantik, apik, memang kelihatan rendah nih guys. Cuman kalau kita ganti ban yang lebih tinggi, lebih besar, terasa tinggi juga nih sepeda ya. Tidak sampai juga kaki kita. Oke teman-teman sekalian, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe video kita di channel kita. Terima kasih telah menonton video ini. Sampai bertemu lagi di video review berikutnya. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.